Уявра та савӑнчӗҫ, выльӑх-чӗрлӗх комплексне те хута ячӗҫ. Иртнӗ кану кунӗсем Вӑрнар районӗнче пурӑнакансемшӗн тухӑҫлӑ иртрӗҫ. Ку тӑрӑхра ӗҫлекен предприятисем хӑна пухрӗҫ. Вӑрнарсен кӗрекинче республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та пулса курчӗ. Тӗплӗнрех сюжетра. Вӑрнарти хутӑш препаратсем кӑларакан предприяти муниципалитет аталанӑвне пысӑк тӳпе хывать. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем ҫакна асӑрхамасӑр пултараймаҫҫӗ. Иртнӗ пилӗк ҫулта кӑна тӗрлӗ социаллӑ проектпа акцие пурнӑҫа кӗртме ултҫӑр миллион тенкӗ хывнӑ. Ҫав шутра бассейнлӑ спорт керменӗ хута янӑ, стадиона юсанӑ тата ытти те. Предприяти пулӑшнипе спорт клубӗ, футбол командисем ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Заводра 750 ытла ҫын ӗҫлет. Пӗлтӗр предприяти никӗсленнӗренпе 90 ҫул ҫитнӗ. Анчах пандемие пула уявра савӑнма май килмен, кӗрекене кӑҫал пухӑнас тенӗ. Ӗҫлекенсене хавхалантармаллах, теҫҫӗ предприяти ертӳҫисем. Уявра нумайӑшне тав ҫырӑвӗсемпе, патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Кунта пирӗн атте-анне, асатте-асаннесем ӗҫленӗ. Вӗсем те пирӗн завод пуласлӑхне тӳпе хывнӑ. Эп ку заводра 35 ҫул ӗҫлеп. Вӑрнарти тепӗр пысӑк предприятире те ҫак кун уяв кӑмӑлӗ хуҫаланчӗ. Малтикас Ялтӑра ялӗнче ҫӗнӗ ферма ҫурчӗ хута кайрӗ. 440 пуҫ вырнаҫаять унта. Ҫӗнӗ ҫӗрте ӗҫлеме те ҫӑмӑлрах, кӑмӑллӑрах, теҫҫӗ хуҫалӑхра тӑрӑшакансем. Ҫурт никӗсне пӗлтӗр ака уйӑхӗнче хывнӑ. Хакӗ 105 миллион тенке яхӑн. Выльӑха таса, ҫутӑ, ӑшӑ витере тӑратни сӑвӑма та витӗм кӳрет. Сӗт суса илессипе Вӑрнарти аш-какай комбиначӗ республикӑра малтисен йышӗнче. Хуҫалӑхра ҫӗнӗ витесем пӗрин хыҫҫӑн тепри ҫӗкленеҫҫӗ. Нумай пулмасть пӑрусем валли хӑтлӑ ҫурт тума пуҫланӑ. Йыш хушӑнсах пырать. Халӗ мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ 4500. Ҫитес ҫул тӗлне 5000 ҫитерме тӗллев лартнӑ. Ҫӗнӗ витене шӑпах вӑхӑтлӑ хута ярӗҫ. Хуҫалӑх пысӑкланнӑ пирки выльӑхсам, выльӑх пуҫӗ хӑпарнӑ пирки пирӗн хуҫалӑха вырӑнсам ҫитменнипе тӑрӑшатпӑр пысӑклатма. Хуҫалӑх хальхи вӑхӑтра сӑвӑнаканнисем 1910 пуҫ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов палӑртнӑ тӑрӑх, иртнӗ пилӗк ҫулта сӑвӑм самай ӳснӗ. Пӗлтӗр, сӑмахран, Чӑваш Енре 436 пин тонна ытла сӗт туса илнӗ. Ку кӑтартупа республика Атӑл тӑрӑхӗнчи федераци округӗнче иккӗмӗш вырӑнта. Хуҫалӑха ҫӗнӗ вите хута янӑ ятпа саламлама ҫитнӗ хӑнасем кунта патшалӑх пулӑшӑвӗн пӗлтерӗшне палӑртрӗҫ. Сӗт-ҫу ферми тӑвакансен тӑкакӗсене федераци тата республика бюджечӗсенчен саплаштараҫҫӗ. Инвестици проекчӗсемпе ӗҫлекенсене патшалӑх малашне те пулӑшса пырӗ. Тӗп тӗллев, паллах, ҫакӑн пек пысӑк предприятисемпе хамӑр ӗҫе системӑллӑ йӗркелесе пыраҫҫӗ. Ҫак системӑллӑ мӗнле ӗнтӗ вӑл? Пысӑк предприятисемпе, вот тракторный завод, химпром, август пек пысӑк предприятисемпе вӑл ӗнтӗ эпир пӗрлӗхлӗ ҫирӗплетнӗ плансем. Чӑн малтанах эпир ӗнтӗ пӑхатпӑр ҫак пысӑк предприятисен инвестици планӗсене. Ҫав инвестици планӗсене тун чухне пӑхатпӑр ӗнтӗ пирӗн тата мӗнле инфраструктурӑпа ытти енӗпе аталантарма пултарать пӗр бюджет енчен хутшӑнса. Унсӑр пуҫне, паллах, ҫак инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртнӗ май час-часах Раҫҫей Федерацийӗ шайӗнче те тӗрлӗ ӗҫсем тумалла. Ҫакӑнта эпир пӗрле ӗҫлетпӗр. Ҫав вӑхӑтрах республикӑра пӗчӗк хуҫалӑхсене те тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Калӑпӑр, килте ӗне усракансене иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ укҫан парса пулӑшаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне фермер ӗҫне кооператив йӗркелесе ярас текенсем те грант илееҫҫӗ. Ҫак майсемпе те хастартарах усӑ курмаллине палӑртрӗ Сергей Артамонов министр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Георгий Кривошеин.